Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru ho Embaixadór Timor-Leste ba Malázia, Lizualdo Gaspar, molok hala'o misaun iha nasaun Malázia. Segunda-feira, loron 10 fulan Juñu tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, Dili, Embaixadór Timor-Leste ba Malázia, Lizualdo Gaspar hateten, iha enkontru ne'e, Prezidente Repúblika fó hanoin ba embaixadór presiza servisu maka'as liután, oinsá mak bele hametin liután relasaun entre nasaun rua ne'e iha futuru. Nia mós promete sei la husi konfiansa nasaun Timor-Leste fó ba nia, liuhusi servisu maka'as hodi aumenta iha viabilidade. Malázia país ne'ebé mak importante i Prezidente fó hanoin fila fali tan importante atu servisu maka'as, atu oinsá hametin liután ita-nia relasaun, eleva liután ita-nia relasaun ho Malázia. Husi ha'u-nia parte, ha'u asegura ba Prezidente, sei la husi kle'an konfiansa ne'ebé maka Prezidente depozita ona mai ha'u. Hodi servisu maka'as, embaixada ne'ebé maka hodi aumenta, iha embaixada hodi aumenta vizibilidade, proativu no eleva ita-nia relasaun ho Malázia, no mós fó prestasaun konsulares ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka presiza iha Malázia. Programa, neste momento, iha kooperasaun iha área oioin ho Malázia, iha edukasaun, iha saúde, iha setór transporte, komunikasaun, i programa imediatu ne'ebé maka iha planu hela, oinsá maka hametin konektividade. Ita iha hela diskusaun ho governu Malázia atu konklui Air Services Agreement. Hein katak uma vez Air Services Agreement konklui, sei iha voo ne'ebé mak direta husi Kuala Lumpur mai Dili. Interese ne'e iha, i durante ne'e preparativu sei iha tiha ona, hein katak buat ne'e bele finaliza. Setór edukasaun importante la halimar, ita iha estudante balu ne'ebé mak eskola iha ne'ebá, ita-nia Ministériu Ensinu Superiór mós hanoin atu haruka ita-nia estudante sira ba, atu eleva ita-nia kualidade edukasaun. Iha mós planu hanoin kona-ba oinsá maka eleva ita-nia relasaun ho Malázia, liuliu iha setór sira ne'ebé maka iha desentralizasaun, iha mós iha dezenvolvimentu infraestrutura ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.